Nisenggipa sakantiko rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na Garibjik channel mo. Na, nengmina mijalo baita baita confirmation-rangko, result-rangko niangchengtaigen. Nengmina angni on·atgipa unira success ong·ama ong·jama, urangko nianggen mo. Degimina jerangan gital manderang dongengchimode, da·osa angni channel-ona re·bagiparang dongengchimode, subscribe ka·na gita gualpanabe. Maina angni house ending-oni daily kal·aia mo, baro direct number, anti on·asong. Salgni ba salgittamrangde, haida basakoba salsa rikerangde success ong·ako man·aigen mo. Degimingna, haida saobarangde anti gimik ra·oba man·ja, ja gimik ra·oba man·ja ingiparang, haida anti changsa, ba anti changsa ba changgnirangde man·talaigen mo. Unigimin jerangan subscribe ka·kuja ba follow ka·kuja, subscribe ka·emingna duranta jamong ka·emo. Degimingna mijani result-rangko nianggen. First-o mijalo 29 kal·jok, aro second-rangchi 69 kal·jok mo. Degimina na·songna ian house ending dake on·ata. Anga thumbnail-ode mijalde house man·ata na·songna. Kema ka·bo, degimina aro thumbnail-o on·atgipa na·songna ian 29-ko anga first-o ia angni direct number on·atani chanchachim on·atja mo. Iakode jamang, unigiminsa anga thumbnail-o on·ata. Deba jeba ong·bo haida saobarangde video-de tarija, thumbnail-ode on·a ingen mo. Ia 29-ko indiba na·songna anga ian second round-o kal·gipade success ong·a mo. Maina anga na·songna skanggipa on·atgen, iano house ending-kora 9 aro ini value 4-ko dake on·ata mo. Jerangan iako BS dake tarie ra·bo ine aganata. Ianoni ia 9-kon first-oba kal·a, second-oba kal·a mo. Unbaksana na·songna ian 69-ko kal·gipade ian 96 dake on·a donga mo. Jerangan ra·giparangde ultai ra·bo ine agana. Ianoniko second round-chi aro 69 dake mona kal·ata mo, anga na·songko ian BS dake ra·bo, unbaksana ultaiba ra·bo ine aganata mo. Degimina jerangan ra·rika urangde man·riken, mijalba ian success ong·a ne. Success ong·a mo, mijalba. Jerangan video-ko nijachim mijalniko chekabo. Jerangan da·alsa re·bagiparang dongengchimode mo. Degimina da·alniko joljol nianggen skagen, mairongko ong·gen mo. Da·alni date-ara ian 19, ja 6, 2020 mo. Jerangan ra·enga, pangnan BS dake ra·bo, unbaksana an·tangtang tarichakemingna ra·bo ne. Anga jeko house ending on·ata uko mo. Iano na·songna ta·rake joljol aganangenok. Ian house ending-de bongaming gniko on·atenga ne. Bongaming gniko on·atenga. Ianoniko jerangan an·tangtangni house ba ending-rang baksa tarie kal·angbo mo. Degimingna value-kode anga da·alde on·atjok, value baksade tarie kal·nade. Iba na·song haida tarie kal·na sikgiparangde tarie kal·abo, ino 2 aro iani value-ara, 5-ni value-ara 0 aro 2-ni value-ara 7 mo. Ianoniko na·song tarie kal·na sikgiparang tarie kal·bo, tarie kal·na sikjaengchimode donangaibo mo. Basakoba direct-ko re·bade, deba da·alde anga on·atenga mo. Degimingna ia 54-ko on·atenga. 42, 72, 32, degimingna ino 58, 46, ino 74, 56 mo. Ino 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 42, 32. 0 number 8 donga mo. Jerangan ra·enga, ultabo. Iako ge·a 8-oni ulta ra·genchimode 8 ong·katgen. Haida BS dake ra·genchimode bilongen bang·angen mo. Unigimin na·song nirokre kal·bo. Bako kal·batna nangchim, bako house-ko kal·na namgen, bako ending-ko kal·na namgen, an·tangtang jimang aro idea-rangko miligrikaniko nigrikemina kal·ebo, an·tangtang idea baksa tariemina mo. Degimina na·songna ianiko ge·gniko hit ka·na on·atgen ne na·songna. Ge·gniko hit ka·na on·atgen, jeno 54 aro 74-ko jerangan hit ka·e kal·na sikachim, hit ka·e kal·e nibo mo. Ia 74-ko batkale kal·bo, iako kome kalani kal·bo, degimina iarangko medium-o kal·bo mo. Bad bangkiko, indakemna ia saldogipaniko hit-o kal·e nibo ne, jerangan kal·enga. Unbaksana BS dake kal·bo, bang·gijarangni bang·kobarang ultana nanggichimode ultae kal·bo mo. Indakemna iarangko dal·e angni idea-niko na·song mitchuna namnikgenchimode like ge·sa mangko on·e donangna jamangpanabe mo. Indakemna share ka·chimpabo, sakantikon mitela.